Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati.
Shalom. Horas. Boa-boa, dung sidung tikting. Tagbigay makur, naparjuluan non, kur ina Naomi, napaduahon, kur HKBP Kamal Raya. Kurian itu hata, masuk mahita, tupar minggota di manogoton, martang yang nahoho mahita. Amen. Mari demahita. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen.
Say tangihon masuaraku ali Jehovah, molojo juwau, idok rohaku homadok, dului hamu bohiku, atong bohim mahulului ali Jehovah. Say unang mata bunihon bohim maradoponau, Jehovah do panondangi diau dohot hatuaoku, tung mida isema mabierau. Jehovah do partano batuan ningoluku, tung mida isema au diahaton. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata, pargogo naso hatu dosan, amanami na di banua gijangi, usehon matodim na badiai dohot apistaran nasian hoi, tu saluhut huriam, asalam rarat jalalam hot hatam na badiai, ditonga-tonga ni hamion, lehon mahiras ni roha dinaposom, majamitahon hatam, asalam pita, jalam gada huriam na badiai, patok tong mahuhut rohanami, manguloy ho sahat rodi ujung di bagasan haporseaon, nature, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tangihon hamuma patik ni debata di minggu eksaudion, ima sian patik palimahon, tahatu patik 10. Patik palimahon. Ikon pasangapon mudo naturasmu asa martuaho jala leleng mangolu, ditano na leuh ni Jehovah debatam diho. Patik paunopon, unang ho mamunu, papit patwituhon, unak ko mangalakup, patik pawaluhon, unak ko manako, patik pasiyahon, unang hoolo makatidakon hata nasotutu maralohod donga jolma, patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongamu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni dongamu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni dongamu. Atong rap mangidugogo mahita sian Tuhan debata mangulahon na hombar tu patikna. Ale Tuhan debata say pargogoy mahami mangulahon na hombar tu patikmi.
Amin. Tima dosata ale Tuhan debata amanami para siroh hana sumurung napungudo hami di jolom martangi yang tuho dada mangasahon hati goran nami na mangasahon asini roham na godangido say asima roham mida sadok bangso nami say sama dosa nami sa luhut na say sungguli marohan nami asamuba roha dohot pangalahon nami Allah ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si Pangulo kami. Amen. Tabige mahata baga-baga taringo tu hasilani dosa. Para siroha jala pardinggan basa do Jahoba, labat tarimas jala para siroha godang, dang dibayat tu hita hobar tu aka dosata, jala dang dibaloso tu hita hobar tu aka hajahatota. Tongon asini rohani ama mida anak kanasida, asini rohani Jahoba di aka nama kabiari ibana. Asangapon madi debatana di gijang. Amen.
Hatani debata turpuk epistel di minggu exaudion ima sian Matius 10 tolu ayat 10 sahat rodi 10 pitu margati sorin mahita majahas. Dungin didapoton akasisian nama iba nama dok wasa marupa maho marjamita tunasida. Alai nama mangalusi nasida alani omdo ibasa-basa do itu ham baik adikanda hamu angka hasimoni karajaon banwajang alai dan ibasa-basa honi anggotu nasida. Aitu ganup paradongan lehonon do jala pasuksukon alai buaton masian naso paradongan na adong di ibanahian. Ido alana umbayna marupama au marjamitai nasida ai marnida nasida soharu ida jala marbinege nasida soharu ilege jala dang diatusi. Asa naung jupang ma di nasida na sinurirako ni si Jesaya nama dok. Begeon ni si pareo muna do inian matua so atusan muna. Si malolong muna do marnidasan ian matua so tadaw muna. Nang takang dorongan ibangsoon dalam aigol do pipolna. Dipait pit do matana asta unang marninda si malolongna. Unang marbinege pareona dalam unang mangatusi rohana. Asa unang mulak dalam unang alum nasida bahenon. Alai martua do si malolong muna ala marnida dohot si pareo muna ala marbinege. Aina tutu dorang puton am. Torok do aka panulirang dohot aka partigor. Aka nama sihol naik di daunan nian naung di idam. Ape dan di ida jalan naik begeon nian naung di begem. Ape dan di bege. Ima sahatna martua ma akan atu mangihon hata ni debata jalan no peopsa. Amen. Oce
Tidakon maha porseotai, tongon nahin tidakon idongata saha porseaon di sandok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo naso hatu dosan, natumo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah nasa sadai, imana tindubuhon ni si Maria, nagabe-gabean si Anton di Parbadia, andorang suabubuan, ido tuhata, natumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tua tubuan watoru dong ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hundu tu siamun debata Jehovah, amanai pargogo naso hatu dosani, disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate, au porsea dito di porbadia, jala adong sadahuria na badia, huria hatopan yala Kristen akan na badia, dohot di hasesani dosa, dohot di hatai na madok, mulak mangulu dosogot daging di halak na mate, dohot di hanguluan na sora suda. Amen.
Oras madihita salukna. Piting duhuriata AKBP Rawamangun Minggu 12 Mei 2024. Partangyangan Week. Rabu 15 Mei 2024 pukul 10 siang WIB. Sada Week Kampung Ambon dibagas ni keluarga Situa Paramel Siagian Asmida Boru Simanjuntak, Jalan Kayu Barat nomor 20 Sia, RT 4 RW 5 Kampung Ambon. 2 Wik Kelapa Gading dibagas ni keluarga Dr. Anda Kurniasari Pasaribu APT Mars, Jalan Kelapa Lilin 2 Blok NG 5 nomor 10 RT 10 RW 12 Kelapa Gading. Tolu Wik Rawamangun Sada dibagas ni keluarga Saud Pardede Porusi Hombing, Jalan Rawamangun Muka Selatan nomor 7. 4 Wik Pisangan Gading Raya dibagas ni keluarga Togar Sinaga Helena Boru Tanjung, Jalan H Mugeni 3 nomor 20 Tolu C RT 15 RW 4 Pisangan. Kamis 10 Mei 2024 pukul 10 siang WIB. Sada Wik Jatinegara Kaum dibagas ni keluarga Romi Samosir Porusi Barani, Jalan Raya Bekasi kilometer 10 Pitu Kampung Jawa RT 2 RW Tolu Jatinegara Cakung. Pesta Ari Hasasaur Nitodi Parbadia Minggu 10 siang Mei 2024 Ima Pesta Ari Hasasaur Nitodi Parbadia di Patupa Huriat Tado Parmingguon Songon Nasomal, Jala Adongdo acara di Parade Huriata, Jala Ari Senen 20 Mei 2024 Ima Pesta Paduahon Ari Hasasaur Nitodi Parbadia di Patupa Huriat Tado Partangyangan sahali masuk pukul 10 WIB Mar Bahasa Batak, Jala Adongdo di Patupa acara Sude ruas ni Huriata Asariama Madohoti Ibadai. Ibadah bersama pelajar Sidi Dohot Akanatoras Jumat 10 Mei 2024 masuk pukul 10 WIB Patu Paudo ibadah bersama pelajar Sidi Rap Dohot Akanatoras Maringanan di gereja Sude pelajar Sidi Dohot Natoras Asaria Madohoti Ibadai. Kunjungan gerejawi Minggu Sadarion 12 Mei 2024 Paduan Suara Gabungan HKBP Kamal Raya Niulihoni Pendeta Tupal Samuel Silitonga STH Ro kunjungan tu gerejata. Kunjungani pinatu pado penggalangan dana laho pembangunan gereja. Tadukung ma pembangunan gerejai marhite basar kopi dohot kotak pengumpulan dana na pinatu pani dipituni gerejata. Konven Padita HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Senin 10 Mei 2024 pukul 10 WIB Maringanan di Gereja HKBP Resort Duren Sawit Jakarta Timur di Patu Pado Konven Pendeta HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Sude Padita HKBP Rawamangun, Padita Pensiun Dohot Ina Sarfat, Asarap Dohot Keluarga Madohoti Konveni. Parheheon Sikola Minggu. Patupaon Parheheon Sikola Minggu HKBP Rawamangun
di Patupa hari Minggu 26 Mei 2024 di hari I sipul permingguan pukul 10 tolu doho pukul 10.30 di Patupa do konser mini anak sekolah minggu. Sude akayana kota sekolah minggu rap dohot akan atoras asa dohot marpartisipasi di kegiatan pareheon sekolah mingguon. Informasi boy masian guru sekolah minggu nabe. Donor darah. HKBP Rawamangun dohot Palang Merah Indonesia naeng Patupa donor darah hari Minggu sadarion 12 Mei 2024 pukul 10.30 WIB di ruang Timotius dohot Lukas dohot syarat Boima di Jaha di Harotas Titing. Penerimaan pelajar sidi khusus. Dipuka gereja tado pengajarion katekisasi khusus dohot hatot tuan boi di Jaha di Harotas Titing. Formulir boi dibuat di kantor sekretariat gereja Ganup Ari Karejo. Pendaftaran ditutup Minggu 10 Mei 2024. Jala mula atama parsiajaron Sabtu 25 Mei 2024. Titing naing marbagas. Titing parjolo. Naing majalo pasu-pasu parbogason ma Rian Anderson sinurat ruas ni HKBP Rawamangun Wik Kayu Putih Kalpring Polri anak ni amata patas sinurat SE MM Nahinan tubuni inata Suraliana PWI Boru Sitanggang SE dohot Orwana Putri Andriani Boru Sitanggang AMD Ruasni HKBP Pejuang Resort Palmarum Bekasi Boruni Amata Tibul S Sitanggang SH MH Tubuni Inata Rista Boru Siagian Pamasu-masuon hari Sabtu sada Juni 2024 pukul 8.30 di Gereja HKBP Rawamangun. 2. Naing majalo pasu-pasu parbogason ma Hari Benarto JMH Sinaga SH LLM Ruasni HKBP Rawamangun Wik Duren Sawit anak niamata Jenri MH Sinaga SE AK MM Tubuni Inata Dr. Purnama T. Borusianturik SH M. Hum Dohot Orowana Estalita Octavia Boru Lubatobing SH MKN Ruasni GKPI Medan Kota Resort Medan Barat Boruni Amata Insinyur Reinhard MPL Tobing Tubuni Inata Justina Rismauli Boru Huta Barat SH Pamasu-masuon hari Sabtu 25 Mei 2024 pukul siawib di Gereja HKBP Rawamangun. Titing paduahon. Naing majalo pasu-pasu parbogason ma Rosi Saor Gabetua Siregar Ruasni HKBP Serpong Resort Serpong Tangerang anak ni amata Esai Siregar Sormin Tubuni Inata Marsaulina Borusitio Dohot Orwana Santi Maria Parantina Borusilain Ruasni HKBP Resort Rawamangun Wik Hutan Kayu Manis Boruni Amata PB Hatoguan Silain SH Tubuni Inata Agustina Boru Pardede Pamasu-masuon hari Sabtu 10 Mei 2024 pukul siawib di Gereja HKBP Resort Rawamangun.
titing parjolo dohot paduahon. Naing majalo pasu-pasu parbogason ma Rio Johannes Pasaribu, ruas ni HKBP Rawamangun Uik Cipinang, anak ni amata situa Marnala Pasaribu Esos tubuh ni Inata Rosemary Boru Manalu, Dohot Oroana, Bella Sylvia, Marta Stefani Boru Tambah, ruas ni HKBP Resort Semper, Boru ni amata Dr. Andus Benri Pardomuan Tabanahinan, tubuh ni Inata Erika Boru Sitohang AMD, pamasu-masuon hari Sabtu 10 Mei 2024 di Gereja HKBP Pulau Brian Medan. Tuhat tama nama masu-masu nasida, gabe parsaripeon nadenggan, di tonga-tonga ni Tarlumobi di Jolo ni Tuhatta. Ruhut Parmahanion Pamisangion. Hona ruhut Parmahanion Pamisangion do Manaik Tambunan, alamat Kampung Poncol Atas, nomor 80 Sada, RT 10 Pitu, RW 5, Kelurahan Jati Pulau Gadung, Wik Rawamangun Opat, ala mangalaosi aturan ni kuria. Tambahan orang sakit, Sada Calvin Immanuel Siregar, Wik Rawamangun Tegalan, dirawat di Rumah Sakit MMC Pulau Mas. 2. Ayu Boru Silalahi, Wik Gangkana, dirawat di Rumah Sakit Budiasi. Pelian dohot aka udut ni boa-boa, tajahama di harotas titing naung pinarade ni huriata, di pasu-pasu de batama aka barita masa, dohot ulaun aka sipatu paota, bahen sangap di goarna. Songonima titing di huriata minggu sadarion. Thank you.
debatana sumurung sian saluhuna roha imana mangaramoti ate dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hora semadihita saluhutna akamanginang mauliate ma di Tuhata mauliate situtu rohanami tu hamuna saluhutna huria resort HKBP Rawamangun na mangukap rohana manjakon hami imasian HKBP Kamal Raya songonaung hu patuduho kami di video nakaning na video na jepek ima HKBP Kamal Raya molo di almanak tai ima resort na nau me nau poso na parpudi di ojakon 350 kakak mahurang lebih ruas tadi si jala memang gereja itu adalah rumah yang dimodifikasi dengan luas tanah dan bangunan 375 meter jala di sido si holni rohanami akamanginang boinian duminggan parmingguoni jala memang laos sisa da bangunan gereja itu upake hami itu sekolah minggu. Jadi kalau bagi horong sekolah minggu 5 horong, ya disitulah nggak ada pembatas, tidak ada ruangan di sima di hanya jaraknya aja yang agak digeser-geser. Tapi tentu semua hanya satu ruangan itu yang dipakai. Sidung parminggun sekolah minggu masuk mamuse minggu nama gudang dan memang di video tadi gereja itu memang masih jauh dari nyaman untuk beribadah. Ido rupani na mangojar rohanami dengan segala program yang kami coba kerjakan di dalam tahun ini margugu totoripe sia kuria marbajar setiap minggu jala pada latonaka proposal doho manopo takadongan saha porsiaon ala pos doroha hita HKBP sama HKBP sai tarjodo diaka nasai marsiurupan alanido abang inang unang bosak-bosak kamu huboto hami do dakia macohot hamu manamue aka huria-huria naromangido pangurupion ala memang ba disido hubereng halubion yaka ruas naung mapan sairade mabuka pituna molo saya do kalak nama nuktuki jala huria HKBP Rawamangun oma salah satunya. Amin. Sasitongna di roko namang paditare sok do mulu mar minggu hamu jamonom doho markur jam 3 be berangkat sianan dihasiati do hami ala memang jam 3 do setengah opak ngadungo hami alai hu pikir rakaning tidak mengurangi vokalitas semangat ni paduan suara HKBP Kamal Raya ala memang saya dong do dibere kami dung na piga-piga huria hutaddangi hami los BHP mulu dipatu pado pangurupio tu hitan na tapi di joloni pitu molodung diberek kita disira boido sian na salabar hian pamasukona boido gabi tulu labar alanido ramah hita disi ido bahen 5 ngampor hatawi na sugut sian HKBP Kamal Raya laho manopo tamu alani balgani rohanami doho barita na hutangi hami luar biasa doha burjuon dohot buas senipar Rawamangun mangurupia kahuria-huria alani do pos dorohanami sorata dahamnya nomulak bahen nomuna dung sidung parminggota alani do akamanginang pos rohanami tangyang marsi tangyang kita marsi urupan diaka sesama HKBP asanggia nian boy tong nanggo apala 30% songon kenyamanan na dison boy hupatu pahami di HKBP Dadap Kosambi jala arung dotong nang PC dokon mula-hula kopi alai saya pikir ganu manginum kopi kita pasti akan datang kesegaran dan daya ingat jala pos rohanami kopi pianon sa bui-buina unang biadong na tinggal buanon nami musemulak karena kan di rokodo barang yang sudah dibawa tidak boleh dibawa kembali lagi pulang ke gereja sotung dilagai hamian nom mulak nah jala hami padita tupal Samuel Selitonga opak tahun lebih mahami mangula di HKBP Kamal Raya
dung pidahami sebelumna mengajar songon dosen di STT HKBP jala inata boru sagala toluma di basa-basahon tuhata dagdadak di hami. Mau lihat dia mang padita resort sudia ka manami nanami parhalado sudia naman cako kami dang murah-murah marjatual rotuson belum tentu romo si hami so marjamita 10 tahun nari tu son ala nido tung sudia manok kita marsi jalangan di juluni pitu na di juluan ala di sido hubire kami poti pangurupion tu HKBP Kamaraya ala hubire nakaning bah gudang lotong na lausianan hape tong donian mamutar tujuh lo bereng pos rohanami disi songoni mabang inang partina data boy mabuse nakaning nasida paduan suara gabungan jala hutai hami dotongan non patupa live streaming di bulan 6 tanggal 28 pos roha molohu serhami non radihamu nong mangurupi hami. Sebenarnya paduan suara ini boleh sedikit saya kenalkan di bawah asuhan namang Charles Manurung jala ngadong album nasida. Sekiranya ada juga yang mau mensponsori, kita mau buat apa namanya konser dengan lagu-lagu yang orisinil dan hampir orisinil beliau yang mencipta itu. Sebenarnya bisa juga sekiranya ada ide-ide nanti dari Amang Inang membantu kami juga sekiranya dana itu juga untuk dipersembahkan untuk pembangunan di gereja HKBP Kamaraya. Horas Madihita. Taparadi marohata majalohata nituhata di minggu eksau di sadarion sian pesalmen bidusada ayat sada sahatu ayat onom songonon mahata nituhata martua mahalak nasolo mangihuton tahi niaka parjahat jalan nasolo jongjong tudalan niaka pardosa jalan nasolo sahudulan dohot aka pangarehei sai patik ni jahuba do lomo ni rohana jala saido dipikiri rohana arian dohot borngin songon hau do ibana nasinuan di topi ni batangaik namar parbuehon parbuena di haju cupang ni tikina bulung na pedang ulo malos jala sudena ni ulana majadi do alaidang songoni anggo pangalaho niaka parjahat songonorbuk na hinabakon yalugo do nasida dibaheni dang manahan aka parjahati maradopon paruhuman manang tarbahen aka pardosa jongjong diluhutan yaka natigor roha ay ditada jahoba do dalan yaka natigor rohai alay matua laholonong do anggo dalan yaka parjahat ido sahat na ari hana naik ni tuhata Yesus diantarai satu minggu yang disebut minggu eksau di hari ini. Sebelum kita masuk hari minggu yang akan datang, minggu pencurahan Roh Kudus, manang minggu parningotan ni hasasaur ni tod di parbadia. Adorang so naik tuhata Yesus di guari ma minggu tai minggu rogate na mangaraho kita sude asa makanguluhon partangiangon puasa minggu rogati adorang so naik tuhata Yesus radang boy besisiani mangaluli Yesus mulu adong naporlu dang boy biakan atoropi marikati maju pangi Yesus tujabuna mulu adong naporlu siurupan ni Yesus alai diukap Yesus dodalan mangurupi akahalak na jauh-jauh mangalulu ibana marhite-hite tangiang. Maka minggu rogate mengingatkan kita kalau kau cari Tuhan, kalau kau perlu Tuhan berdoalah. Jaladung naik pe tuhata Yesus na di hari Kamisi. Om matong musim minggu ta minggu eksaudi sai tangihon ma suaraku ali jahuba. Eksaudi dari dua kata ex dan audi dalam bahasa Latin audio. Ex keluar, audi audio, tentu salah satunya bisa kita pahami suara audio dari mic ini, ya, suara yang keras, suara yang tegas, suara yang lantang, suara yang keluar.
Asatong di minggu eksau di sadarion hamuna kamanginang ikon pos marohata ganup tangi yang nata pangidohon tu debata ditangi ibana do songon takasni parbinegiata molo makatai halak sian audio visual. Totudang pola gabi ikon marsuara nagogo manang marmik alai minggu eksau di paingot tok kita sude halak na jauh-jauh manjau goar ni debata ditangi debatado sude akka tangiang pangiduanna ima dalatta mangalapati turpuk jamita naung tajaha di bagasan turpuk sadarion jala ubuk mamuse tu tema ni mingguta na dipatu padison hatuguan ni halak partigor kebahagiaan orang benar mulut tasukuton dirita isedo halak partigor doho parjolo halak partigor dadados no ini halak naso mardosa. Didok si Martin Luther do di sada surakna simul iustus et peccator at once justified and a sinner. Pada saat yang sama kita dibenarkan, pada saat yang sama dipatigor debata hita, dan pada saat yang sama kita adalah orang-orang berdosa. Alanido, dang tarpatigor dirina, dang tarpatigor pardosai dirina, molo diripu parangena boi patigor honibana. Kita menjadi benar bukan karena usaha dan upaya kita. Alai gabi tigor mahita ala dipitori jala dipatigor debata. Maka ini sumber sukacita pertama di dalam buku Mazmur yang sudah kita baca tadi, martua mahalak naing tong patuduho tuhita pardosa doho dang tamaho bongo tuharajau ni debata kau tidak layak, kau berdosa alai ro debata marhiti anakna dipatigor mahita naso tigor hian dang lasrohama manginang mulo so partigor hiak kita tu dia mahita lao ahama jambarta daon las niroha nobel gadihita sukacita yang paling besar saat kita tahu kita salah, kita berdosa tapi dibenarkan. Jala disima tua ni halak partigori idaot tama piga-piga na di suraton pesalmen di bagasan tikion na parjolo diok manakaning halak na solo mangihuton tahiniaka parjahat yang tidak berjalan menurut nasihat orang fasik. Ahado orang fasik mulu di suraton bibiltai parjahat fasik mulu tabereng sian bahasa Heber didok resyaim menunjuk pada kriminal, menunjuk pada penjahat kelas kakap. Jida kolan sekedar tadok majorupani siula dosa na mekmet na soolo mangihuton tahini parjahat yang tidak mau berjalan menurut nasihat orang fasik dari resyaim menunjukkan orang-orang kriminal. Daulon naholan laho merancang yang jelek. Makanya orang fasik senang melakukan hal-hal yang bertentangan dengan hukum. Idogo baranda halak pasik, halak nasai mangalo hajongjongan isada uhum.
Bahkan bagi dia ada persoalan kalau dia tidak melanggar hukum. Jala jojo don saidi jolo mangaraho donganna asa marlak kapilit asa mangulaho nakaulaho nasoture didok maka manginang martua maho moloso dihu toko tahina martua maho moloso udukko tu panogionna laho mangulahon ulaon namaralo tu uhum dohot patik ni debata asatong tasigati rohatai ahado ujahan dohonokku halak namar tua au. Apa pijakan kalau kita mengatakan bahwa saya adalah orang yang terberkati, orang yang berbahagia, maka pertama dia tidak mau terlibat di dalam rancangan-rancangan para kriminal. Napaduahon nasoolo jongjong tudalan yaka pardosa, yang tidak mau berdiri. Artinya apa? Huboto donati gordison alaisi keluargaku dang disono jongjong dinapilitido. Berdiri bersama orang jahat berarti memihak kejahatan yang dilakukan orang lain. Holan boy pehita dang rap jongjong doho talak na mangulahon hajahaton nggak sada hatu aunisi. Sudah satu indikator halak na mertua dohita. Alaniaha memang sedong dohalak. Alani para lialian, alani para margaon, diboto do nasala alai diapini dibela laos dikubui do ibana. Jelas sayolo do sipatan nangaka parbulat-bulatan nang ditongan ni huria. Saya pikir tidak ada lagi kita yang tidak mampu melihat mana yang benar dan mana yang salah. Alai buasa saya tapatuduhon hita memihak kepada yang salah. Dangulo jongjong tidak mau berdiri di tengah-tengah orang yang jahat, tidak memihak. Sigata tama dirita. Napatuluhon halak na mertua ima halak na soolo sahudulan dohot akka pangarehei. Ramulu talapati pangareheyon, mungkin pikiran kita cepat kepada orang-orang yang suka mengejek. Ona mangarehei doon, ninna rupani. Ternyata kalau kita lihat pangarehei diterjemahkan di LAI pencemooh. Lalu di Amsal 15 siapa pencemooh itu? Pangarehei ma orang yang membenci teguran dan nasihat. Tang lomorohana pangarehei, bahkan di Amsal 14 ayat 6, merekalah orang-orang yang selalu menimbulkan kegaduhan, perselisihan di tengah-tengah perkumpulan orang. Bahasa berbeda halakan naisido siado nangi sudah pasti nggak ada lu, nggak rame, nggak ada dia, aman. Mulu disido ibana. Itulah yang terjadi. Ima pangarehei dakolan nama nihas-nihasi, mengejek-ngejek, tapi ido pangarehei yang selalu potensi yang ada di dalam dirinya hanya untuk mendatangkan kesulitan, sayhola nasi pikiron sudia kaparangena doa kapangalahona. Mertua maho moloso sahudula ko dohot akka pangarehei. Hamuna kamanginang sampai di sini firman Tuhan bukan mau mengajak kita eksklusif menjauhkan diri siantolu parange sinakaningani sahabati penjahat,
tapi jangan bersahabat dengan kejahatannya. Dongani panakoi, alai unang dongani mamerek-merek kalak tikilaho manako. Ini dua hal yang berbeda. Sehingga kekristenan kita mau katakan kita tidak terlibat, tidak memihak, ya. Jaleko saboy-boyna. Kita harus bisa membedakan orangnya dengan perilakunya. Saliling pencopet sude dongani pencopeti, kecil peluangnya dia akan bertobat. Ale marhite relasional dot halak naso sakarakter doh tibana. Kita masih berharap akan ada sebuah perubahan di dalam kehidupan kita. Hamuna kadongan na pinasupasun itu hata Yesus Kristus. Idaot tamamuse hatuaon jabar niya kapartigori. Patik ni Jahoba do lomo ni rohana. Las doroham molo dipicang patik ni debata. Juk doroham molo dipisang aladung di laosiho patik ni debata. Gak banyak gereja lagi di mana 10 hukum Taurat itu dibacakan. Ngagodang gereja-gereja nuaing di bagasan liturgi tata ibadahna, dang adong be patik di sih. Tapi ngaka gereja-gereja ta tarlumubi naso sahorong doti. Alaniaha, dang pola be paingoting-ngoto muhami. Seolah-olah sudah hafal, sudah pakem. Seolah-olah sudah cinta, sudah luar kepala. Ale berengot tama. Ruas seni HKBP PD ba. Ngadong naso makalomohon patiki. Salah satu hataridaan patik di Huriata ima RPP. Kami sudah salah langkah, kami sudah hamil di luar nikah. Berkati kami. Pasu-pasu kami nang peasing. Ugamo kepercayaan nami. Ngagudang songoni. Dang lomo birohana di patik diaturan na pulin. Jaladeba Exodus 2 karuas ni Huria. Ala na hubereng molo pe menghakimi au na dihasogoho do patik ni debata. Makanya orang bilang banyak kali aturan-aturan di HKBP. Eporus Emeristus Justin Sihombing jala di surat di konpesitai. Gereja yang benar menampilkan dua hal. Yang pertama, firman diberitakan dengan benar dan sakramen dilayankan dengan benar. Yang kedua, molo di padalan ruhut parmahanion doh pamit cangon. Lungud doroha molodong ruas di RPP songona tartiting sinakani. Ala ido hataridaan hapolino ni bagas joro. Juk dorohani debata. Magigi do debata dihalak nasoduk tu patik. Alelau som magudang. Maaf saya bukan mau menghakimi. Udahlah yang simpel-simpel aja lah. Bulan depan mau melahirkan pacarku ini, berkati kami. Enggak boleh di HKBP. Saya mau kawin lagi baru cerai di pengadilan, enggak boleh di HKBP. Dan jadi sirang mulu sosinirang ni hamatean. Napi nadumu ni bata dang jadi sirang ni jolma. Kalau kita menerima itu berarti dang apa lagu napi nadumu ni bata. Hatana mandok. Napi nadumu dang jadi sirang ni jolma. Ini yang mau kita lihat, bagaimana kita melihat kecintaan kita. Walaupun bukan Taurat yang menyelamatkan kita. Alebehado mulu dipicang patik ni debata hita. Boido rajumata di bagasan dirita. Babua patik ni debata dalan do di hita noni. Asa adong koridor di bagasan nguluta. Hukum Taurat Allah menjadi jalan yang memperlihatkan diri kita
Apakah kita sudah jauh melangkah darinya atau tidak? Patik bukan jalan yang menyelamatkan. Alai patiki di badiri di bata asa dong do norma-norma koridor naikon si hanguluhon yaka namangihutton ibana. Ido gobaran hatuaun yaka partigor jala didok arian doho borngin sai dipikiri rohana. Siang dan malam dia selalu memikir-mikirkan tentang hukum Taurat Allah. Kenapa? Au sodong patiki kacau balau lah hidup ini. Au sodong patik ni dibata si lomo-lomo nama sudi jolma mangulahon lomo ni rohana. Namangihut musesa dah hataridaan ni halak partigor nang pemardo saibana naung pinatigor ni dibata songon hau do ibana nasinuan di topi ni batang aek. Ini luar biasa menarik. Saya langsung mengandaikan melihat sebuah pohon di tepi sungai yang mengalir, di mana akarnya tertancap ke dalam air itu. Dang masa ibana uasan. Songon batang aek, nasinuan di topi ni batang aek, halak partigori, ha porseaonna, pakirimonna, toktong do tertancap dalam, terhubung tunahina porseaanna. Ima tuhata Yesus. Ido bahen halakna aka partigor mulu pemarsa kibana dang pola saha tuna madili. Ya, alaniaha urak nai tertancap dalam sampai ke dalam air itu. Boido alani cuaca mahiu satokin alai saliling ocop dope urak nai tubagas dia belum mati. Ibarat hidup kita kalau dianalogikan seperti sebuah pohon. Boido halak lewat di putel hobut ini. Hacitan. Boido hacitan ngolunia kapartigori. Boido hona rabbas ibana. Boido disegai halak ibana. Tangis, boy. Tapi tunggu dulu, dia belum mati. Akarnya masih menancap ke dalam. Tusido hapor seota. Ido ubahen nang pedidok nakaning. Bulungna dangulu malos marparbue di hajujupang nitikina. Marparbue dongulu mamanginang. Marparbue dongulum marparbue. Alai asom parbuena. Dang adong ya teh. Marparbue dongulum marparbue alai paet. Daong ate. Marparbue dongulum marparbue alai tonggi. Amin. Anggo kota na dijoluan go naman noni. Ala tonggi parbue ni ngulu ni ruas ni HKBP Rawamangun. Ya. Kita bisa mengukur marparbue manangdang nguluku seberapa berdampak hidupku terhadap orang lain. Mulu marboras marparbue sada suasuanan dang rikot tu suasuanani boras nai parbue nai ada itu jol mado. Dayon nama tabu dubah. Ido ubahen gabi marlapatan ngulu niaka partigori ngulu ni halak nama parbuehon parbue nadinggan natonggi. Ima taringo tu halak partigor anggo tu akapar jahat alo sopola rapiga parjaha ison dang pola gejang be ayat 4 tu ayat 5 tu ayat 6. Tapi memang ini sangat sangat memprihatinkan kata yang dipakai ya.
Alai dang songoni anggo pangalahon ya kapar jahat. Songon orbuk. Ya. Dalam bahasa lain kadang orbuk ini walau tanah uludoi doktong sirabun. Useless. Unuseless, tak berguna sama sekali. Songon orbuk. Behado orbuk ngarap maboto hita. Molidok do sonorbuk. Tanga dong pola be sihirimu siani. Sonari di soni bana sugut ngahabang dang tarida be. Satoki do ibana berengon mekkel. Ya, satabi doco nakapanakoi koruptori. Mekele kelui bana tong tiki berhasil nabi nuak naon. Mungkin 1 bulan dia ketawa sampai habis uangnya ini. Ya, jangan-jangan 1 minggu ya. Itako misalnya 100 miliar dikorup. Habis 2 minggu. Sayang ngayat ya tung lian tuh HKBP Kamaraya ngatur jong-jong dari Zainaroha. Tapi kalau dia ketahuan, halo kawan, gak 1 minggu kau menangis, gak 1 bulan. Saya lumeling do, 10 tahun, 15 tahun. Ido bahen tung BHP, mulu parulau najak do, tung apala jepek do, natonggi nabui didai. Alai lumeling maibana non manaon napait. Enggak hanya dirinya, keluarganya, anaknya, cucunya bisa saja mendapat label-label orang-orang yang sudah melewati masa kelam itu. Songonorbu nahinabakon yalugu nasida alanido dang manahana kapar jahati maradupun paruhuman. Dia akan sembunyi, berani karena benar, takut karena salah. Alai nuai ngaku bereng dang boy be pribahasai di piup sudi halak. Ngaibana nasala gumugo suarana. Tohodoi. Holan naing berupaya pasitong sitok kodirina. Mulu najol murado tong secara psikologis. Ilmu psikologi sederhana ya. Siapa yang diam-diam, siapa yang agak pucat, siapa yang agak takut, siapa yang macam-macam lah begitu psikologinya. Udahlah dia itu pelakunya. Sekarang jangan-jangan siapa yang paling garang, suara siapa yang paling kuat, yang paling jago mengugapi, ya. Idu nama sanuaeng. Ananido takasdo ikon mabiar martabuni bana molo roari paruhumani dang tahan ibana maradopon paruhuman napi natupan di bata na parpudia ya onomi alai ditanda jahubado dalan yakanati gorrohai moloso ditanda dongamu penang na denggani ulam unang marsa unang madele unang di pasoto akan na denggani ditanda di batado na denggani ulam moloso diarga hodongamu pena denggani ulama kamang alianggo tu hatai di dadu ijala sayargado akan napinatu pami. Sehingga kita mau mengimani segala sesuatu yang kita lakukan semuanya itu untuk Tuhan. Kita baik walau dia tidak mampu melihat dan merespon itu. Natoras petong gudang dosongoni. Nading gando sakap natu yanakonna. Nading gando ditahi tuaka yanakonna. Aliulu do justru gabe baliksa naro. Alanido ex Saudi sai tangihon ma suaraku tangiaku ali di bata. Di bagasan turpu jamita sadarion. Martangiak kita mangidu tu di bata. Ala dung di pitori gabe jolma partigor hita. Jala saikon tahanguluhon ma tangiang tai. Asa di hari minggu masuk kita tu minggu Pentakosta. Di basa-basahon di batama todina di useho tu hita madongani hita mangalugahon pardalana ni ngoluta atau ngakamanginang sudah hita namar minggu di son tapa somal-somal mamaka nguluhon identitas kita
Kita semua adalah orang berdosa yang sudah dibenarkan. Tapa somal-somal maka nguluhon turpuk jamita naung di pasahat tu hita. Jelasai sihol rohatta dia ka ajar dohot patik ni di bata di bagasan nguluta. Tuhata naung heheima jalan naung manaik tu banua kijangima mamasuk sudi ruas ni huriana. Amin martang yang mahita. Jauh badi bata nami mau liate maroha nami diho di pasu-pasu ho ngulu nami di sariho ko akan narikot di ngulu nami hupuji hupasang apami maho alani hubua kami maditang yang nami sudia karuas ni huriam namet-met sahat tu nama gudang diragam niakan namasa di ngulu nasida alia manghutangnya kau kami saluhuna ruas ni huriami topot nasida dulu nasida tu inganan na tu parkarijuan na nang ditiki di tongadala penasida asa setoktong di bagasan pangaramodiomu tung manangaha pena disakapi na diula akar ruas ni huriam saya majadi mabahen saluhuna pasu-pasu ma huriam resort Rawamangunon sia nama nami padita resort sudiaka amanami na nami padita parhalado aka dewan-dewan BPH nang sude seksi-seksi na marhaladui di tongani huriam tarlumobi akan nang baru dilantik di periode namar dalanon tabai bisu gogo haipason dolas niro hadinasida saluhna tunga HP program nalaho pahebakon HKBP resort Rawamangunon homana menupahi nasida saluhna hingotami kadongan nami nasoboy rap dohotami marminggu di bagason hinorhoni parsahiton hujau hami madeba sian nasida natongon dirawat di rumah sakit amanami doina nami jenni boru tarigan nyonya lubis boru silalahi pasaribu rumia boru tabunan Jonathan hutasoit Samuel lumban gaol manipan simarmata munutung adong musede bagwarnai nahuboto hami peyak di rumah sakit alia mang romaho manopo nasida suang-song ini dongan nami na perawatan di bagas nasida bi topot nasida saluhuna ex-Saudi molo mangido sudi ruas di huriam huhaposi hami mananginangi doho bahen maralus surya katangi yang pangiduan ni aka iana komu ay nunga di jako kami mudar ni Kristus nama nisa dosa nami dang adong bena mangabati hami mangido martangi yang tuho anak mudo hami posrohan nami aliamang disudah kanariko di ngulu ni ruas ni huriam de barasya kami managam ngulu namar hagabion paryana konon dia ka keluarga di barana mengadupi hamaolon di parumah tanggaon di barana mengadupi maul ni mangaluli ngulu si ganupari di bara mengadupi aka parukilon manang pergumulan nasai paimaimaho nakasirokap ni todi sahat matuhan lehon na pinangido ni ruas ni huriam las rohanami diukap ni rohan ni huriaw tuhami na rohami sian HKBP Kamal Raya di sihol ni rohanami manuktuki dongan nami sahuria di resort Rawamangunon radina sida macako kami las rohanami alania lemang waposi hami sai jumulu matabai pasu-pasu tu sedia karuas munara di manupahi mangurupi hami asabu inian songo nahu hirip pami hajong-jongan di bagas jorom di HKBP Kamar Raya pos rohanami mulu marsiurupak kami tardungduk kami dosudi aka nahu hirip pami alani pasu-pasu mahami nang sudia karuas ni huriam narade mangurupi manupahi hami sahadiho mangulu nami dongani mahami joluani mahami jalo mahami rap doho tangyang nami marite Kristus Yesus Tuhan nami mauliate maroha nami diho amin dina maret dehita tapasahat mapeliata
mauliata. Ali di bata amanami na di banua gijang. Odo haroroani saluhu si leon-leon na denggando nasa ulibasa na mauliutus. Upasat hami masya na nilihon mi tu hami pilihan nami tuho. Sa ijalo may gabi uab na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasya kami pilihanon. Patibulhon harajaon mo ditonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Uhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam gir-gir hami mandok maulihate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Na di banua gijang say pinarbadia magwarmu say Roma harajommu say saut malomoni roham di banua tongon songona di banua gijang rehon ma tuhami sadarion hanguluan siapari say sama dosanami songon panesanami ido sanidongan amardo satu hami una kami togihon tu pangujunan balua mahami sian pangagu. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamaho. Disodakon Tuhan di batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan di batama bohina tuho. Jala di pasaor honma damena todim. Tamu enami sian Kamal Raya turuangan Lukas Mahita. Oke, simeta minum